Stream Elements says CR-Gaming 884 is now live. Streaming are blind. Zoom Fonts Ensemble Legt Capcom Spotlight 2025. Never stop, I'll get it if I want it. Gotta make to myself a promise. I won't quit, keep going till I got it. I won't give up till I'm on top. Yo, yeah. no, I ain't the type to give up. If I do something, man, I do it till I get what I want. I turn a business out of nothing into something I love. I got a poker face, but honestly, I'm not one to bluff. I flip a switch, never miss, man, I always stay up. Don't let them see you, bitch, always have a plan to stay tough. This life ahead of you ain't easy, it was built to be rough. But that's what makes a personality, is tragedy, bruh. So keep your head on your shoulders. Now we ain't out here moving rocks, we out here moving boulders. Now we ain't getting posterized, we out here making posters. And we ain't got nothing to hide, we move forward like soldiers. You better wake up for the pay stub, or you'll pay up. Don't make love to the game, bruh, fuck the game up. Change up, rearrange stuff to your greatness. Famous for the way up, play the game, bruh. Never stop, I'll get it if I want it. Gotta make to myself a promise. I won't quit, keep going till I got it. I won't give up till I'm on top, yeah. You know I'm always honest, there ain't no way I'm ever stopping. I won't quit, keep going till I got it. I won't give up till I'm on top. I'm always flirting with pain, she like to hurt me and maim. I'm always working to change, but she's still lurking the same. I keep on building a dynasty while the Hello tout le monde, bonsoir. Bonsoir et bienvenue dans ce nouveau stream. Alors je parle peut-être un peu plus doucement. Il est quand même assez tard. Il est pas loin de minuit. Et ce soir on va suivre ensemble la conférence Capcom. Voilà, la petite conférence Capcom qui commence donc à minuit d'ici que je ne dise pas de bêtises 20 minutes. J'ai eu 40 minutes, pas du tout. D'ici 20 minutes. Voilà. En attendant, on va discuter un petit peu. Alors, qu'est-ce que vous attendez? Pour ma part, c'est du Resident Evil, hein, comme vous le savez. Monster Hunter, j'ai pas vraiment joué à la licence, donc je peux pas vraiment dire ce que j'en pense, etc. Par contre, RE, j'en attends beaucoup. Peut-être du gameplay. Un tout petit peu de gameplay. Il y a des influenceurs qui ont eu la chance, il y a quelques semaines, quelques jours après la présentation du jeu, de pouvoir mettre la main dessus, voilà, pouvoir jouer quelques minutes sur le titre. Donc j'en attends beaucoup de ce RE qui sort, je vous le rappelle, le 27 février 2026. Donc on a un peu de temps. On a un petit peu de temps avant qu'il sorte, mais néanmoins d'arriver, donc patience à ce niveau-là. Ouais, non, sur peut-être le son de... Il n'y a pas de son niveau Capcom.
Capcom. Ok, très bien. 26 février, 27 février 2026. Ça sera pour ma part Day One. Je ferai un test d'accessibilité évidemment. Je vais bientôt recevoir Resident Evil 7 PS5 parce que je l'ai déjà sur PC. J'avais envie de le refaire sur PlayStation. Donc, je l'ai commandé. Une version PS5 est sortie en décembre, version boîte, décembre dernier. Et donc cette version PS5, c'est la Gold Edition. Normalement, il y a tous les DLC, etc. Donc ça c'est cool. Et je pense qu'on se le fera en stream. Voilà. Je pense que ce sera intéressant de se le faire en stream pour montrer un petit peu comment une personne en situation de handicap visuel peut jouer à Resident Evil, qui n'est pas forcément le jeu le plus accessible de l'univers. Je ne cache pas que Resident Evil c'est un petit peu compliqué niveau accessibilité. Il y a très peu d'options. Regardez, je vais check un petit peu les options de. Allez, on va prendre de RE4 Remake, le dernier en date. En somme, on a un petit peu le temps, on va faire ça. Là, je vais taper Resident Evil 4 Remake. Je sais pas s'il y a une page dédiée, j'espère quand même. Resident Evil 4 Remake Accessibility Review sur You Can Replay That. Moi j'aimerais avoir toutes les options qui existent. Accessibility Resident Evil 4. Bon, je pense que c'est le remake. Sur le site de Capcom, fournissent la liste. Si on la génère pas, enfin la génère. Trouver les infos. Si on trouve pas, bah oui, j'ai 18 ans. Même plus que 18 ans. J'ai l'impression des trucs de fou. Preset for the... Je vous avoue que R4 Remake, je peux pas juger l'accessibilité. Là j'ai fait R3, R7. Là je peux juger l'accessibilité de ces jeux. Liste-moi ensemble des options d'accessibilité Internet. On va faire un deep research, mais juste une recherche internet classique. Ça va le faire. Parce que vraiment, j'espère qu'ils vont beaucoup améliorer ça. Je suis avec quel modèle? Je suis avec du O3. Oh non, ça prend 3 points. J'espère qu'ils vont améliorer beaucoup l'accessibilité parce que c'est jouable. Enfin, c'est jouable. C'est très difficilement jouable. Ah, c'est trop compliqué. J'ai réussi à les faire. À part RE2, c'est parce que j'ai peur. Et j'y arrive pas. Non, il y a un passage, j'y arrive vraiment pas. En fait, il y a un passage avec Miss 2X. En fait, je suis pas loin de la fin du jeu. Hein. Concrètement, je suis avec Ada. Je suis avec Ada et une espèce de scanner où c'est 3. Et j'ai du mal à passer parce qu'il faut être très rapide, etc. J'ai Mister X dans les pattes. Donc, niveau accessibilité, c'est vrai que compliqué. J'espère qu'ils vont améliorer. Alors, j'ai les options sous les yeux. Alors, on a des préréglages rapides d'access. Non, on fait ça? Oh, sérieux? J'irai vérifier quand même. Mais visiblement, il y aurait des pré-réglages en fonction d'un handicap. Alors là, je suis assez sur le cul. Après, c'est pas des trucs de fou. Hein. HUD, opacité, au niveau des sous-titres, ouais, pour mettre les sous-titres en grand, logique. Band taille, opaque, oui, c'est très très classique. Hein. Couleur. Ouais. On a un pré-réglage qui visuel quoi. On a des pré-réglages un petit peu pour connecter. Auditif, visuel, cinétose. D'accord.
Au niveau des sous-titres, ouais, on a des sous-titres. Alors qu'est-ce qu'on va faire? 3 tailles, petit, moyen, grand. C'est classique, hein. Closed captions. Ouais, c'est pas dingue. Interface. On a l'opacité du HUD. Display, qu'est-ce que c'est? Qu'est-ce que c'est en fait? Ah, c'est le truc pour les molles des transports. Pff, ouais. Super. Couleur du réticule, ouais, bon. C'est bien, hein. Classique quand même. Même si, encore une fois, il y en a qui le font pas. Donc, le FOV. Ouais, ok. Visée max. Alors, est-ce qu'on a de la visée auto? Parce que moi, dans les erreurs, le problème, c'est. Enfin, pas que dans les erreurs. Est-ce que le site, il a été voir sur quel site? Je connaissais pas. C'est Accessibility. Je ferai peut-être une vidéo dessus, ça peut être sympa. On a vitesse max. Vitesse max. Attendez quoi? Non, je crois que j'ai le visé. Pas du tout. Vitesse max. Donc on peut vraiment définir une vitesse. Je ferai un point sur l'access, hein, parce que ça a l'air quand même pas trop dégueu. Il y a quelques trucs bon. Ça passera, hein, mais. Curseur de luminosité, ouais. Au niveau audio. Sur le haut-parleur, c'est classique. Réverbération, ouais. C'est classique, hein. Attention à l'heure quand même. Je devrais entendre le démarrage. Remappage, ouais, on a du remappage, ok. Bon, il y a l'air d'avoir des trucs sympas. Aide à la visée. Ah, on aide à la visée. Ouais, c'est ça que je cherchais. Donc, 2 modes d'aide à la visée, apparemment. On a simple ou snap et follow. Oh, attendez, on a vraiment ça? Est-ce que on a une aide à la visée complète? Qu'est-ce qu'on appelle complète? C'est que ça vise auto. Voilà, il n'y a pas de. Ça vise vraiment auto. Est-ce qu'on a une visée auto? Putain, c'est les cas, c'est trop cool. Vraiment. Ah, il a été cherché pas mal. Aussi sur d'autres sites. Parce que vraiment, j'ai du mal moi avec la visée. Bah, tous les personnes en situation de handicap visuel ont des problèmes avec la visée. Donc, aide gyroscopique, c'est-à-dire. Je ferai un check vraiment sur cet access qui a l'air intéressant. De toute façon, je m'achèterai R4, j'ai toujours pas acheté, ça fait un petit moment que je vais acheter. On en fera un test d'accessibilité, même ça, il date un peu le jeu, hein, il y a 2 ans. Pas loin, 2 ans. Peut-être. On fera, je pense, un test d'access dessus. Je compte faire un test d'accès sur tous les R, peut-être. Voir un petit peu les évolutions. C'est 2023 déjà. Non, c'est remake. Attends, il m'a pas sorti le bon Google là. Ouais, c'est 2023. Ouais, j'ai la date précise. 24 mars 2023. Voilà. C'est un des seuls que j'ai pas fait, hormis les épisodes. Bah, après tous les autres, j'ai fait que les Alors, il met beaucoup de temps à arriver parce que je l'ai commandé il y a 3 jours. J'ai
Amazon Prime, mais sauf que j'ai dû commander sur. C'est Amazon, hein, mais il y a un revendeur. Mais du temps. C'est pas la Gold Edition. Je pense prendre la Gold Edition. S'il y a une Gold Edition. Je pense que oui. Ouais, Gold Edition. Ouf, elle est beaucoup plus chère, Gold Edition. À 45 €. La Gold Edition. Waouh. J'achèterai la Gold Edition comme ça j'ai des DLC et tout. La jaquette, c'est pas la même. C'est moi qui pète les couilles. C'est pas la même, hein. Elle était sortie sur PS4. Ouais. Cœur 4, ouais. Gold Edition. 45. On verra. Là, je me écoutez, nous sommes à 7 minutes du début. Voilà un petit peu cette petite cette conf. Il y aura peut-être du il y aura peut-être du Monster Hunter, une update Monster Hunter Wilds, c'est possible. Je pense qu'il y aura un gros focus Hero, que ce soit Hero 9. Peut-être l'annonce d'un nouveau remake, non, je pense pas. Je pense pas, mais en tout cas un gros focus Hero où on va voir du gameplay. Je pense qu'on va voir du gameplay quand même. Ce serait quand même intéressant de voir pas mal de gameplay. Voir si on a Léon, etc. Quel rôle il pourrait jouer et tout. C'est trop cool. Les retours à Raccoon, enfin, trop cool. On voit un petit peu ce que je voulais dire. Donc, je ferai un tour sur l'Access. Et Accessibility, c'est un site plutôt pas mal. J'ai découvert qui est très récent. C'est UK, je crois que c'est un site UK. Pas ça en fait. Ou alors il a grave changé de coup. Alors soit il a excessivement changé. Tout c'est pas ça. Parce que waouh, déjà c'était en dark mode je crois à l'époque. Ah non, c'est non, je me trompe de site. Accessibility. Donc ça c'était j'espère qu'ils ont l'air d'être actifs quand même. Ce serait bien. Free Web Accessibility. On ne dit pas qu'ils ont pas de flux RSS. C'est l'enfer. Tout en bas de la page. J'en vois pas un de flux RSS. Je chercherai un peu plus, mais en fait c'était un site. Les options que tu aimes au quotidien des jeux. Agrandir les sous-titres, etc. Et en fait le site web va te sortir une liste de jeux qui pourraient pourcentage de jouabilité en fonction de ton ami. C'était plutôt pas mal. Je sais plus comment il s'appelle. Je sais que je l'ai envoyé sur le serveur de Capgame. D'ailleurs, par hasard, demain je suis en stream pour Capgame sur F1 25. Voilà, sur le titre de EA. Et je serai en stream. Bon, je vais pas en dire tout de suite. Au cas où. On est à M-3. M-I-N, parce que sinon ça fait moins, c'est un peu chelou. Ouais, donc on est à 3 minutes du début. Alors je vérifie 2-3 trucs.
Aujourd'hui, j'ai bossé sur. Je voulais vous le montrer, mais c'est un peu chiant. J'ai bossé sur un fichier que je vais faire des tests d'accessibilité sur la chaîne en vidéo. J'ai aussi fait des tests et que je vais envoyer directement ensuite. Donc, j'ai fait un document avec un tableau récapitulatif des options que je vais tester. Je vous montrerai par exemple samedi. Et en dessous, en fait, il y aura un test que vous allez faire au-dessus, ça sera des coches, yes, no, c'est attendant, l'option pas, si c'est bien, RAS, si on peut expliquer pourquoi, etc. Et ensuite, paragraphe détaillé. Et ensuite, amélioration possible. Place, encore. Ça va commencer. Allez, on va se mettre en position parce que mine de rien, il reste quelques secondes. Un petit mot. Ça commence à dater. Allez, Peggy on commence avec un 18. Peggy 18, c'est en français. RE9, Capcom. La préférence c'est en français, je sais pas. C'est là 皆さんこんにちは。カプコンスポットライトへようこそ。この番組では発売中タイトルのアップデート情報や今後発売されるタイトルの最新情報をご紹介していきます。開発スタッフによる制作秘話も収録しています。ぜひ最後までご視聴ください。まず最初にご紹介するタイトルはこちらです。Par quoi? The future. It isn't just a dream. It's a promise. C'est Onimusha ça, non? One we're turning into reality. With our third generation of Luna filament and advanced generative AI, Je crois que c'est Onimusha. we're reshaping the line between dreams and reality. We create life for our future. C'est pareil. Delphi Corporation. Blanc sur blanc, les gars, je vois pas. Let's see about getting passed through to Earth. And why are these things trying to kill us? There you are. All better. You patched me up? I am DI-03367. The upgrade Whoa, whoa, manager. hang on a second. Don't you have a name or something? I'm good. Get behind me! I think I can help. Targets identified. Neutralizing threats. Neutralize us? Looks like we're gonna have to fight our way through. What the? Bypassing first and second firewalls. Hooking control protocols. Initiating hack.
Ah, c'est Pragmata, non. Je crois qu'il y a une pareil. Hey, On l'a vu, c'est fou. I said I am D-I-0. Okay. Look, Pas trop mal. how about we call you Diana? Très bien. Diana?カプコンが送る完全新作タイトル「プラグマタ」。独自の爽快感と戦略性が楽しめる新感覚の SF アクションアドベンチャーです。 Très sympa. タイトル発表から長らくお待たせしていましたが、 Ah, le japonais. ついに2026年の発売が決定しました。今日は謎に満ちたプラグマタの魅力をたっぷりと皆様にお届けします。心を持った機械との出会い。プレイヤーは調査員ヒュー・ウィリアムズとなって連絡が途絶えた月面施設へと向かいます。しかし突如起こった月震により調査隊は遭難。負傷したヒューを救ったのはアンドロイドの少女ディアナ Aucun でした。 souvenir de ça. I'll bet her. ヒューはディアナと協力して地球への帰還を目指します。ちょっぴり皮肉屋ですが根は優しいヒューと好奇心旺盛で謎に包まれたアンドロイドの相棒ディアナ。人間とアンドロイド、奇妙な2人の旅が今始まります。パズルとアクションの融合。本作の戦闘では初めに敵の装甲を解除する必要があります。敵に装甲がある状態ではなかなかダメージが通りません。ここでディアナの出番。まずはディアナの能力で敵にハッキング。パズルのような回路を踏破すると敵の装甲を強制解除。ここからはヒューの出番。露出した弱点を狙い撃ちましょう。青いマスは多く踏むほどハッキングのダメージと装甲のオープン時間がアップ。個性豊かな武器を使い分けて暴走したボットたちとの戦闘を切り抜けましょう。どの敵をハッキングしどの武器を使うのか。変わりゆく戦況に並列思考で対応し見事敵を倒せばそこには未知の達成感が。この新感覚のアクションはきっと癖になります。 Les combats ont l'air cool. AI が滑る月面世界。プラグマタの舞台となる月面施設ではあらゆるものが 3D プリントで再現できる夢の素材が研究されています。この素材によりマイクロチップから自動車、巨大な建物までもが 3D プリントで生成可能となりました。しかし今この施設に人間の姿は見当たりません。 AI に統制された無機質な世界が広がっています。宇宙服に搭載されたスラスターで月面施設をかけ行く手を阻むシステムにハッキングして道を切り開く。ヒューとディアナの力を合わせてこの世界を探索していきましょう。本作はプレイステーション5、Xbox シリーズ X、S、Steam に対応予定です。さらにこの夏一般私有出展が決定いたしました。 Un peu plus d'infos là. この私有版では先ほどご紹介させていただいた本作ならではのパズルとアクションが融合したユニークなゲーム性をじっくりとプレイしていただくことができます。また私有版は多くの方にお楽しみいただけるように今後さまざまなゲームショーへの出展を計画しています。プラグマタの続報やその他の私有出展の情報は各 SNS 公式サイトストアよりお知らせしていきます。ぜひフォローやウィッシュリストを登録してチェックしてください。 イヤー3追加キャラクターサガットの新映像を公開。
番組をご覧の皆さん、こんにちは。ストリートファイター6のディレクター中山です。本日は私から皆様に最新情報をお届けいたします。6月5日に任天堂スイッチ2にもストリートファイター6を発売することができました。より多くの方々にゲームを遊んでいただいて、開発一同大変嬉しく思っています。また先日イヤー3に登場するキャラクターのラインナップも発表させていただきました。イヤー3ではサガット、クリムゾンバイパー、アレックス、そしてイングリッドが登場する予定です。さて本日はイヤー3最初に登場するサガットの映像を少しだけではありますがご用意いたしました。どうぞご覧ください。Hey, come on, let's go! Je sais pas ce qu'il y a dedans. Je connais pas les. Il y a triple pack qui est sorti. Je sais pas ce que c'est un triple pack. Alors, on est en face de quoi là? On est sur. The Hunter. Accessibilité Wilds. Il y a certaines choses qui étaient pas mal, notamment assistant de navigation illicite. C'est-à-dire qu'on avait un. Le jeu était même pas sorti, je crois. C'était un peu. En fait, non, c'est pas du tout. ムエタイエンペラーのサガットはプレイヤブルキャラクターとして参戦するほか、タイの山奥で修行をしているサガットのワールドツアーのストーリーも体験していただけます。サガットは8月5日にリリース予定です。そしてサガットの参戦に先駆けて7月4日にゲットレディーフォーサガットのファイティングパスがリリースされます。プレミアム報酬ではサガットの放浪者シリーズのアバター装備をはじめ、サガットがボスとしても登場していた初代ストリートファイターからおなじみのスタンプやエモートなどのアイテムをご用意しました。さらに今回のパスからファイティンググラウンドで使えるアイテムを増やしています。竜の EX カラー、剣の EX カラー、そして乱入カスタマイズ機能に使えるイラストとエフェクト、バトル中に流せる BGM なども用意していますので、ぜひチェックしてみてください。最後となりますが、今後リリースするアウトフィット4の情報です。サガットと同時にリリースされる7体のキャラクターのアウトフィット4のデザインをご覧ください。キャミー、ルーク、チュンリー、マノン、ジェイミー、キンバリー、そしてアキ。これらキャラクターのアウトフィット4を現在開発しています。その他のキャラクターのアウトフィット4も順次制作していきますので、どうぞお楽しみに。本日の情報は以上となりますが、いかがだったでしょうか。今回ご紹介したキャラクターやファイティングパスなどについて皆様にお届けできるよう開発チーム一丸となって最終調整に取り組んでおります。後日サガットのゲームプレイトレーラーの公開も予定しておりますので、楽しみにしていただければと思います。これからもストリートファイター6をどうぞよろしくお願いします。続いてはカプコン e スポーツから世界最強のプレイヤーを決めるカプコンプロツアーについてご紹介いたします。
世界中のプレイヤーが各地の予選大会で熱戦を繰り広げる個人戦のトーナメントツアーカプコンプロツアー2025。ただいまエントリー受付中。どなたでも参加可能です。目指すは世界最強のプレイヤーを決める決勝大会カプコンカップ12。昨年に続き日本両国国技館での開催が決定。今シーズンの優勝賞金もなんと100万ドル。世界王者の座をかけ年間を通した熱い戦いを要チェック。大会スケジュールやエントリーについてはカプコン e スポーツの公式サイトでご確認ください。アクションと戦略が融合する新体験で高い評価を受けた国津神パスオブザゴッデスが任天堂スイッチ2に登場。独創的な和の世界観の中、爽快な剣舞のアクション、そして村人と共闘する戦略性が融合した独自のゲーム体験が楽しめます。さらにコントローラー操作だけではなくスイッチ2の新機能であるマウス操作にも対応。多彩な操作でプレイできるようになりました。携帯モードにも対応したことで本作をいつでもどこでも楽しめます。国津神パスオブザゴッデス、現在好評発売中です。そしてアクションと戦略の面白さを凝縮した新たなエクストラコンテンツ異界旋宮を発売中の全てのプラットフォームで追加。鳥居の裏異界を舞台に夜に幾度と襲い来る異国たちのウェーブから巫女を守り抜く。ウェーブごとに手に入るさまざまな報酬、都度変わる状況の中いかに立ち回りいかに村人と協力するか、どの報酬で自陣を強化していくか、無限に広がる戦略の中からハイスコアを目指すやり込み要素満載のプレイモードです。あなたはこの異界でどこまで巫女を守り続けられるでしょうか。昨年の7月19日に発売開始した国津神パスオブザゴッデスは来月で発売1周年。プレイしてくださった多くの方々に向けてのささやかなお礼としてこんなものをご用意しました。本編中の一部の BGM を8ビット風にする主人公の装飾品アイテム魔像ヤシチ波型をプレゼント。後日の無料アップデートで入手できるようになり、これから購入する方もお楽しみいただけます。配信まで少しの間お待ちください。国津神パスオブザゴッデスはご覧のプラットフォームで好評発売中。本作独自のゲーム体験をぜひお試しください。続けてカプコンタイトルラインナップをご覧ください。夢の共演を果たしたカプコン VS SNK シリーズを含む格闘&アクション8タイトルが復活。トレーニングモードやギャラリーモード、手軽に遊べるワンボタン必殺技も搭載。カプコンファイティングコレクション2は好評発売中。令和によみがえる愛と悲しみのバッサリ感。剣撃アクションを誇る鬼武者シリーズのリマスター作品。個性豊かな登場人物が織りなす重厚でハードボイルドなストーリーはそのままに、鮮明になったグラフィック、現行ハードに合わせて
チューニングされた操作感を体感せよ。リマスター版鬼武者2好評発売中。剣撃アクションゲームシリーズ最新作鬼武者ウェイ・オブ・ザ・ソードが2026年に登場。江戸時代初期の京都を舞台に主人公宮本武蔵に加え強敵佐々木巌流の登場が決定。どのような剣撃が繰り広げられるのか乞うご期待。カプコンデジタルセール。モンスターハンターワイルズが初セール。進化したハンティングアクションと途切れることのない没入感を追求した究極の狩猟体験をお楽しみください。さらにますます盛り上がりを見せるモンスターハンターシリーズの人気作品や衝撃的なシリーズ最新情報の発表が行われたバイオハザードのシリーズ作品もさらにお求めになりやすい価格でセール中。ドラゴンズドグマ2やマーベル VS カプコンファイティングコレクションアーケードクラシックス逆転裁判シリーズなども要チェック。この機会に大人気作品をお楽しみください。シリーズ最新作をクリエイターが語る。Oh lol. Resident Evil Allez, let's go. Je suis hypé. Allez, voir du gameplay. 7. 開発のコンセプトは病みつきになる恐怖というのを掲げてます。恐怖を乗り越えるね気持ちよさ、そこのカタルシスってやっぱこう脳汁が出るんですよね。それ自体がもっとやりたい遊びたいっていう中毒性を生む。そこに徹底的にフォーカスしてみたら怖いけどゲームとしても楽しい、そういうのが作れるんじゃないかなっていうのがゲームの出発点でした。バイオハザードレクイエムは、シングルプレイかつ、オフラインのゲームとなっています。バイオハザードで一番重要なのは恐怖体験だと思うんですけれども、今作においてはその恐怖体験っていうところに、しっかりとフィーチャーした内容に仕上がっているんじゃないかなと思ってます。今回の主人公は FBI 捜査官グレース・アッシュクロフト。内向的で怖がり、バイオハザードとしては割と新しいタイプのキャラクターを作ろうとしています。プレイヤーと同じ目線で一緒になって怖がれる、こういうキャラクターを狙っています。物語の中でもちろん彼女も恐怖を克服し成長していくんですけども、 FBI 捜査官なので銃の扱いも慣れてますし、冷静な推理力とかも発揮しつつ活躍するキャラクターになってます。レオンを主人公にしようっていうのは実はずっとあったんですけども、どうしてもレオンを使ったバッチバチのホラーっていうのが割と難しくて、落ちてきたバケツにびっくりするとか、そういうレオンってそんなみんな見たくないやろっていうところで、じゃあホラーと食い合わせ悪いよなっていうのがやっぱりありましたけど。ファーストトレーラーご覧になって分かるように、グレース自身がすごいいろんな目に遭うんですね。PV で断片的には入ってるんですけれども、逆さずり一つとっても顔の赤らみ、高揚感であったりとか、うっ血してる表現、あとは髪の毛もかなり力を入れてまして、自分たちでスタッフと一緒にプロの方を呼んで実際にウィッグを使ってそこからシミュレーションして CG に落とし込んだりとかもしています。バイオハザードレクイエムはですね、一人称視点と三人称視点2つの視点で自由に切り替えながら遊ぶことができます。主観視点だとその恐怖を間近に感じることができて、緊張感のある臨場感のあるゲームプレイっていうのが可能になります。三人称視点だとキャラクターの肩越しでの視点というところでアクション、そういったところがよく見えるゲームプレイになると思いますので、アクションが好きだなって思う方には三人称視点の方がおすすめです。滅菌作戦以降30年近く経つんですけども、ゲームの舞台として登場します。
その当時アンブレラ事件っていうのでシリーズがヒットして、それ以降もさまざまなキャラクターたちが、いろんなラクーンシティで起きた事件をきっかけに立ち向かっていくようになったり、人間成長したり、そこに今回この表現のメスを入れるっていうのが作り手としてはやっぱりかなり緊張感を持って臨ませてもらったっていうのが大きかったですね。ラクーン事件に関わった、もしくはラクーン事件に巻き込まれて大きく人生を変わってしまったり、命を落としてしまったりと、そういった登場人物がたくさん出ます。レクイエムは彼らに向けての言葉通り鎮魂であり、もっと言うとバイオハザードシリーズ、ラクーン事件、アンブレラをきっかけに生まれたシリーズのある種一つの区切りという意味でレクイエムというタイトルをつけています。バイオハザードレクイエムは2026年2月27日に発売予定です。2026年3月にバイオハザードシリーズ30周年を迎えます。30周年記念タイトルの名に恥じぬようなゲームとして本作リリースしたいなというふうに思っております。グレースの母親は大きく方針を転換してですね、実写映画を目指すというところで、今回お見せしきれなかったクリエイターたちのさらなるインタビュー映像をウェブサイトバイオハザードポータルにて本日より順次公開予定。カプコン ID に登録してぜひご覧ください。ラクーンシティっていうところは基本触っちゃいけないもんだと。全世界のハンターたちに送るモンスターハンターワイルズショーケース開幕です。Mais je suis un peu déçu. Tant que ça. Genre 5 minutes sur Hero. Allez, j'abuse un peu. 皆さんこんにちは。 Pas tant que ça. モンスターハンターワイルズプロデューサーの辻本です。 Monster Hunter, ça m'intéresse pas plus que ça. おかげさまで多くのハンターの皆様に楽しんでいただいております。本当にありがとうございます。 Je suis déçu là. 今日はタイトルアップデート第2弾の情報をディレクターたちと一緒にご紹介したいと思います。それではご紹介いたします。はい、モンスターハンターワイルズアートディレクター藤岡要です。お願いします。はい、モンスターハンターワイルズディレクターの徳田です。よろしくお願いします。はい、それでは早速ですが無料タイトルアップデート第2弾のプロモーション映像をご覧ください。どうぞ。Il reste comme ça. Une dizaine de minutes. Ce n'est pas en restant en camp de base qu'on peut profiter de ce genre de paysage. Oh, c'est en VF. C'est bien. Je m'y attendais. Allez, vous trois, c'est dangereux ici. Il faut rentrer maintenant. Ok, c'est une
extension. Non, c'est une mise à jour. はい、というわけでいよいよ皆様にラギアクルスのお話ができる日がやってまいりましたと。これ本当にグローバルいろんなところに行っても本当にラギア人気がすごくってすごい期待されてすごい期待今回ようやく皆様に、登場させることをお知らせできたと。実はモンスターハンタートライっていうタイトルからラギアクルスっていうのが出てるんですけど、そこはちょっとラギアクルスの開発秘話的なところモンスターハンタートライを立ち上げましょうってなって、売りになる遊びとかを水中戦とかも作ろうみたいなのがあって、でその水中をよりちゃんと面白くするにはラギアクルスが結構面白くならんといかんっていうのもあって、でもともとレウスのライバルみたいな立ち位置をちゃんと作ろうみたいな、いろんな精鋭を集めてラギアチームみたいなの作ってね。でその時にモンスターの担当してたのがまた徳田。そうですね、藤岡さんがディレクターで、僕が初めて最初から企画の立ち上げから調整してリリースするところまで担当させてもらったメインモンスターというところで、チームラギアですね、みんなが日々より良いモンスターにするために意見とかアイデアっていうのをぶつけ合いながら、より良いモンスターに仕上げていく経験っていうのは振り返ってみるとクリエイターとしてもすごい大事な時間を過ごさせてもらったなみたいに思うようなモンスターですね。そうね。ワイルズでのこだわりっていうのをちょっと皆さんにもご説明したいと思うんですけど、今回は水中ちょっとアクセント的なイベント的なやり取りっていうのはできるんですけど、主にやっぱり地上でもやり取りしていただくような設計に変えましたので、昨今のプレイヤーのアクションできる幅っていうのも広がりながら、そこに対応しつつ、しかもそのラギアクルスらしさみたいなものを残したアクション設計にするというところがまず一つこだわったところです。ラギアクルスってトライの時からそうだったんですけど、水中でのこのシルエット、縦に伸びた時のシルエットっていうのは本当にかっこよくて、そこの迫力っていうのをぜひ感じていただきたいというところがありましたので、武器を完全に振ることは自由に振ることはできないんですけれども、ちょっとイベント的な水中のアクションっていうのも今回なんとか実装することができましたので、そこも含めて楽しんでいただけるようなモンスターに仕上がったんじゃないかなと思います。もちろんラギアクルスが出てくるというところで、討伐して素材とか、入手してもらったらもちろん武器とか防具が作れるっていうところは当然あると思うんですけど、そこら辺で何かあります？久しぶりにこうやって出てくるので、全ての人がね楽しんでもらいたいので、操中コンとかも、ちょっとなかったのを足させていただいて、全種類揃えさせてもらってます。僕たち思い入れ強いモンスターということも今のスタッフたちも本当に分かってくれてますし、本当に一生懸命取り組んでくれました。なかなか面白い仕上がりになってると思います。チェックするときに担当じゃない子たちとも見に来たりとかするぐらいBGM とかもすごくそうね、ぜひ遊んでいただいてね、その辺はね、注目していただけたらと思っております。はい、そしてなんとセルレギオスが今回登場しますということで、セルレギオスはもともとモンスターハンター 4G というタイトルから登場しているタイトルで、モンスターハンター4の無印が実は海外版出てなくって 4G から出てるので、海外の人も結構セルレギオス馴染みある人も多いんじゃないかなとは思うんですけど、ちょっと今回のセルレギオスどんな感じになってるかっていうちょっと説明を軽くでもしてもらいたい。もともとセルレギオスは結構旋回能力高くて、レウスと違ってちょっと小回りの利く感じとスピーディーなやり取りみたいなのがもともとのコンセプトにあったんで、そのあたりちょっと今回なんですね。モンスターハンター 4G の時も僕がメインプランナーとして、自ら概要から調整まで行った最後のモンスターなんですけど、僕足の攻撃だと人輪をうまく使ってもうテンポ感を作っていって、で後ろの回し切りを使って仕留めてくるようなタイプのモンスターなんですけど、4G の時にモーションの子が提案してくれて面白かったのが、斜めのキックしながら移動するみたいなアクションがあったんですけども、上下左右にステップするモンスター多くても斜め方向にしかも攻撃あたりを出しながらやるモンスターっていうのがあまりいなくて、そこの特徴がすごく面白いモンスターだなと思ってましたんで、今回もその部分っていうのをアップグレードして自分のアクションをぶつけていきながら遊べるようなモンスターとしてセルレギオスは機能してくれてるんじゃないかなというふうに思います。
今ご紹介しましたラギアクルスとセルレギオスは、いずれも星8の歴戦の個体としてフィールドに登場するようになります。かなり強力なモンスターになってはおりますので、腕に自信のある方はぜひチャレンジしてみてください。歴戦王の第2弾として歴戦王ウズトゥナが期間限定で登場します。新たな防具トゥナムルガンマ、トゥナネコガンマが生産できるようになります。歴戦王ウズトゥナはイベントクエストフリーチャレンジクエストにて後日配信予定です。武器の重ね着装備は各派生の最終武器を生産することで入手可能になります。アーティア武器はレア8の武器を最大まで復元強化した際に入手できます。お供の武器は上位武器を生産することで入手可能です。フォトモードに新たな機能として明度調整、フィルター効果が追加されます。さらにキャラクター表示タブで編纂者、お供アイルー、セクレトなどを非表示にすることができるようになります。今後もフォトモードが使いやすくなるような改善をしていく予定です。編纂者を切り替える機能が追加され、アルマだけではなくエリックと行動を共にすることができるようになります。サポートハンターに8の隊に所属する片手剣のハンターミナが新たに追加されます。またクエストに参加するサポートハンターを選ぶことが可能になります。他にもアップデートで追加されるコンテンツをプレイすることでさまざまな報酬を入手できます。特別な装備が生産できるイベントクエストや鎧玉や装飾品が手に入りやすいクエスト、チャレンジクエストは玉狐、フリーチャレンジクエストでは歴戦王ウズトゥナをターゲットとしたクエストを期間限定で配信します。はい、ここでコラボジェスチャーが入手できるイベントクエストについてお知らせしたいと思います。フェンダさんよりモンスターハンター20周年を記念したコラボレーションギターモンスターハンターリオレウステレキャスターが3月21日から発売しております。でゲームの方ではですね、期間限定で配信予定のイベントクエストをクリアすることでこちらのギターが登場するコラボジェスチャーがなんと入手できますということになっております。今回のコラボコラボが決まった時から結構チームもねノリノリでいろいろやってくれていろいろな今回こだわりがあるんですけど、ちょっといくつか紹介してもらえます？ギターはそのまままず 3D スキャンを、自社で撮れるのがあるので、そのままの形がゲームに出せるようにして、使用感とかそういうのもちょっとデザイナーのこだわりの部分で足してあげたりとかして、実際のちょっと使用感のあるような、ところまでこだわって再現してますと。音自体も実際のサウンドチームの人が演奏してくれて、その音そのまま使ってるんですけど、アニメとかもそのキャプチャー撮る時も、サウンドのその演奏者の方にちゃんと指の動きを習ってコードが間違ってないかとか、チェックしてもらいながら全部のモーションをしっかり撮ってますんで、それなりに楽しいジェスチャーになってるんじゃないかなと思います。大集会所とかでもすごく映えるいいですね
ジェスチャーになるんじゃないかなと思います。キャプチャー撮ってたじゃないですか。アイルーもめっちゃ踊ってたじゃないですか。あれも実際にジェスチャーしたらオトモアイルもあれをやってくれるってことですよね。エアギターみたいなのをビーンって一緒に入って、一緒にうわーってめっちゃ弾けてたね。もう全然関係なくわーって音もらしい。まあそういうのもぜひ見てほしいですね。楽しくみんなで楽しんでもらえたらなと思います。みんなぜひジェスチャーやっていただけたらと思います。はい。今回のタイトルアップデートでも各種ダウンロードコンテンツが配信されます。無料コンテンツとして4種類のダンスジェスチャーが配信されます。有料コンテンツとしてコスメティック DLC パック2が配信されます。プレミアムデラックスエディションやコスメティック DLC パスをお持ちの方は入手可能になります。その他にもパックに含まれないダウンロードコンテンツが配信されます。J'ai le ressenti, je sais pas, qui est trop long. 夏にも季節イベント交わりの祭事踊り火の儀を開催します。季節イベントでは大集会所の装飾や食事が変化し、イベント中にプレイすることで限定の装備やジェスチャー、簡易キャンプの装飾などを入手できます。交わりの祭事踊り火の儀は7月23日から開催予定です。この夏を一緒に盛り上げていきましょう。ここからは今後のスケジュールについておさらいいたします。無料タイトルアップデート第2弾はご覧の日程で配信予定です。追加モンスターラギアクルス、セルレギオスが登場します。また武器の重ね着装備などシステム追加を予定しています。夏の季節イベント交わりの祭事踊り火の儀を開催します。イベントクエストにて歴戦王ウズトゥナが登場します。フェンダースペシャルコラボのジェスチャーが入手できるイベントクエストを期間限定で配信します。はい、今ご紹介、いろいろさせてもらいましたが、他にも細かい調整とか入ってるところもあるんですよね。はい。タイトルアップデート第2弾では、ハンマーの調整として新しく、ハンマー総裁成功した後に追撃するモーションというのを追加しています。その他もですね、遊びやすくなる調整っていうのを、各種進めておりますので、詳細はディレクターレターやパッチノートの方をご確認いただければと思います。番組をご覧いただきありがとうございました。ありがとうございます。タイトルアップデート第2弾の詳しい情報は公式サイトや SNS をご覧ください。タイトルアップデート第3弾は秋頃に配信予定です。追って皆様に情報をお届けする予定ですのでお待ちいただければと思います。本日はこれにて以上となります。最後は、いつもの掛け声で、終わろうと思っております。よろしいでしょうか。はい、いきますよ。せーの。ひとかり行こうぜ。Une mage, c'est-à-dire lundi. 今回ご紹介するタイトルは以上になります。ご視聴ありがとうございました。最後に番組アンケートのご案内です。カプコンスポットライト公式サイトではご視聴された皆様へアンケートを実施しています。回答された方には特製壁紙をプレゼント。アンケートの回答にはカプコン ID が必要です。この機会にご登録をお願いいたします。今後もカプコンはデジタルイベントを通じて最新情報をお届けしていきますのでご期待ください。それでは皆さんまたお会いしましょう。
fini comme ça. Pas de suite, on sait jamais. Je sais pas pourquoi je fais ça. Et là, écoutez, c'est la fin. Alors, ah, je suis malade, c'est chiant. Ok. Bon. Très déçu. J'ai l'impression qu'on a vu plus de Monster Hunter que de Resident Evil. Resident Evil, c'est ce qu'on attendait. Enfin, personnellement, c'est ce que j'attendais le plus. Et ce qu'une majorité, je pense, attendait. Donc, ouais, c'est décevant. C'est décevant. Je vais essayer de regarder un petit récap. On a eu quand même Pragmata qui a l'air cool. R9. Après les autres, Nimusha, pas plus que ça. Écoutez, c'était sympathique, sans plus, voilà, je suis trop déçu. Très peu de RE, trop de Monster Hunter par rapport au reste, j'ai trouvé, ressenti. Donc voilà. Écoutez, merci d'avoir suivi ce stream en ma compagnie. Je filais un peu parce qu'il est quand même 1h45 et ça fait un peu tard. De toute façon, on se retrouve demain, donc samedi. Mais ça sera clairement Naruto Storm. Ouais, ça va être Naruto Storm. Comme d'habitude, Last of Us, donc ça y a pas de souci. Et puis pour l'instant, pour les contenus, j'ai pas trop écrit. J'ai fait mon document, je vous ai dit tout à l'heure, mais pas plus que ça. Donc je vais me mettre à écrire, ça y a pas de souci. Les contenus vont arriver, voilà. Je vais faire au mieux le podcast, j'aimerais bien qu'il arrive assez vite, etc. Voilà, merci d'avoir suivi ce stream. N'hésitez pas à vous abonner à la chaîne Twitch, la chaîne YouTube, la chaîne VOD et la chaîne classique. À me suivre sur Twitter, je suis très actif sur Twitter, Discord également qui est en bio. À savoir que si vous avez manqué la conférence, si vous arrivez maintenant, c'est trop tard. Elle est dispo demain à 9h du matin sur YouTube, sur la chaîne VOD. Et dispo d'ici quelques minutes sur Twitch. En rediffusion. Si vous avez manqué, ça vous attend. Voilà, merci d'avoir suivi. Bonne nuit, finalement. Parce que là, il est minuit et quelques, il va être 1h du matin. Donc, passez une bonne nuit. On se retrouve demain sur Last of Us.